Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî wekî ku me û hewe ji van e digelê ku her 15 roja carekê Mamostayê zorberêz Mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê mêvanê bernamê me ye. Babetê me yê evrû kep anehiya Xwedê dê li ser Îslam û têror bîtin. Tête gotin ku ewa tête kirin jêr perda Îslamê tête kirin. Ew têrora hey jêr perda Îslamê tête encamdan. Xelkek evrûke navê Îslamê kêm kiriye bo yekê ku têror êxistiye bi rex ve. Dibêjin her kesekê têror bît ew kese bi Îslamê têrorê diket. Di nava rêzên Îslamê de ye û dibîte kesekê têrorist yan jî em bêjin rêkxirawên têrorî çêdiket. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va anihiya Xwedê evrûke dê hêne gengeşekirin gel mamostayê berêz. Hînên hêja jî şên rêya we jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsiyara we hebî dê te gengeşekirin. Mamostayê berêz dest pê kir tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evrû bo êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta ke cenabê te dest pê kir bû me pênaseyekî bide te ser têrorê. Têror çi tiştek e? Têror li kî ve hatiye? Çawa wisa belave bûye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ev mustalahe hene yani terörê ew irhabiyê lugati Arabî. Ev peyda bî min were piştî şoreşa Fransa. بعد الثورة الفرنسية. Ev mustalahê henê wî hatiye kar înan wî hatiye îstixdam kirin bi medyayê de tebî piştî thewra Fransî. Yani piştî thewra Fransî. Engîke terore ew irhabe taban pênasa wê ferqî hey nîk êkê bû êkê dî. Belê. تيهي بجبه القانون الدولي أو الدولي. قانون الدولي أبي بيناسا كي أبو تيروري أبو إرهابي. أو تعريف كإرهابي بأنه أو تشتاوي إنسان اتكات كو أو تشت مخالفي قوانين وضعي بك. يت مثلا ببلدي عن قوانين تاطين دانان بوان مثلا وی مروفی کو جیانا خو ببره. بالضبط. تشتكي انسان بكت كو او تش طبعا دج بيت قلوان قوانين توكو طبعا هاطينا دانان بوي بلدي دا امور توي بلدي بيب ريبا بشت. مثلا اكاد دي تعريف ارهابي دي في قانون الدولي تبقى بتعريف كي دي ابي تاني جريت مثلا اگر تديت ايكي حكميت كات اثناء حكم يخودا دست بيت جندلي كر آن مال ملتی تالان کر یان اف انسان رو نبی شفاف نبی برانبری طبیعی دهات دولتی یان اوان انسان تنی حمایت مروف مفسد کر او مروف هجی عقوبه و هجی سزای طبیعی اوی مروف کارت خرابت کرین محتاجة أبا بهت سزادان بهت إيشاندن بهت عقوبة كرن قانونا. هر إنسان ربت أبي حماية كتو وأنا كت أبي تقديمي مثلا داد جهب كان وجزاء خوار جريد أو مروفي ذي كاريجي كت بجنة إرهابي أو مروفجي أبا بجوري قانون دولي. يعني مفروض أبي بتعامل جلوان إنسان بكن اب تيرورست اب تیروریست بله تیروریست. مادام مال ملتی تالاند کرد تیروریسته. مادام اب انسانی ها طبعا حكميت كت بجني حكم العصابه. حكم العصابه او مثلا هندك مروفه دي بخود رست كت او مروفه الثاني دستتواني برداين يقولي هي انما كيف خب كان وتشديد بكن كيتجرنو كيتيشينو كي مال يعني ملتي تلجرنو عرض ملتي تلجرنو باري ملتي تلجرنو چه بنبه بجنبه حكم العصابة مقابلي به مظن وان رئيس وان ده بستای خو بگیرید اوان بهلی تا جهت وان. Ewan bihêlîte her ser wezîfêt wan. Kursîkêt wan lê nestînît. Serokê tîrorista bêjin. Belê bizabit. Ew wî şertî ku ev îsaba henê bes guhê xwe bidene wî. Bes guhê xwe bidene wî, guhê xwe nedene kesê. Nebênê boçî an nebêjinê ev tiştê tu dibêjî zulm e, an gunhe ye, an heram e, an wetan dê pê wêran bît. Ne. Naçê bît. Bêjinê vê hukmul îsabe. Ew îsabeyî dirist kirî, tebîî çi tiştê bêjtê mezinê wan naçê bît ew bêjinê boçî. Vige bêjinê herin roja înî mizgeftê xelk wextê çîte sicdê û berê xedarê bidenê û hemiya bi rayê xine mizgeftê teba nabêt bû çî heram e. Rase dê çît weke dikeve. Bêjine vê hukmul îsabe. Ew însanê van kara diket û van tecawuza diket, van muxalefa diket, van xirabiya diket, van ewa diket. Tebîî ew însanê he tîrorist e. Îrhabî ye. Meselen mewqe'ê xwe de wezîr e, muhafiz e, mesûl e, ka kî ye. Wextê vî însanî henê yanî reşwe wergirt, wextê vî însanî he gendelî kir, wextê vî însanî he sulte xirab kar îna. Ev bi goreyê qanûna dewlît bêne van îrhabî, îrhabî. Û ew însanê van hîmaye jî diket û van diparêzî jî û van bi quwet jî têxît û bi stayê xwe vedigirît bêjtê herin Çap kem bikin bila her alem êciz bî dê hîn cihê xwe bin. Ez teban we neqil nakem, ez we size nadem, ez we heta dîmayekê bêjnevê el îrhab, el îrhab qanûna dewlî a wisa tarîfa îrhabê diket. Zor. Eger tu berê xwe bideye mîthaq Umemul Muttehîde ewan jî tarîfekî heye bo îrhabê. Ew dibêjin îrhab tebîî eve ye terwî'ul aminîn. Meselen vê gevê şer e navbeyna vî dewletê û dewleta he. Teyarêt wê dewletê bihêne ser însanêt amin meselen însanêt medenî. Evê tu wekû teban pişikdanîn li herbê de meselen. Çek nehelgirtiye. Hema bêhên meselen remyê an meselen qesfê êl xelkê medenî bikin û alemê bitirsîn û alemê bikujin. Eve jî dibêjinê tarîfa îrhabê dîf mîthaqa Umemul Muttehîde. Eve jî tarîfa îrhabê ye. Tarîfa îrhab îslametiyê de ferq e, ferqeke mezinî heye. Îrhab îslametiyê de Kelîmet îrhab, Xwedê Teala emrê me yê pê kirî ku em pêrab bîn, em wê îrhabê bikin. Ew îrhab çi ye? Herê ev manewe ev îrhabe ye eva wek ku bêne sotin û peqandin û kuştin û nehêlandin û keda ta ne. Îslametiyê lafza îrhabê di Quranê de ne mane ew e. Lafza îrhabê di Quranê de ew e Bêşta bisilmana hîn xwe berhev dikin, sîlehekê mutetewir vê gavê teban dest xwe vebînin, ceyşekê cerarê qewî çêken, bo çi? Liturhibûne bihî edûwellah we edûwekum. Eve hemî dêken da aştî û selam berqerar bît. Çimkî hedefa Îslamê aştî ye, selam e. Çimkî eger tu berê xwe bidey Îslam, yanî êkî ji navê Xwedê Teala El-Melîkul Quddûsus Selam yanî êkî ji navê Xwedê. Bi hindê vê gevê wextê xelk selam dike te yek û du meselen bêjit êvar baş an spêde baş dev ulema dibêjit eve şîna wê nagirî tu navê Xwedê bêjî bêjî Esselamu aleykum meselen. Dê tu berê xwe de yê meselen kelîmet selam Tehiyyetuhum fîha selam. Pêxemberê Xwedê emir dike dibêjît Wellahî we îman nabit, we îman nabe heta yanî hîn rehmê êkûdû biben û heş êkûdû biken. Ez di tiştekî nîşe we dem eger hîn biken dê heş êkûdû dike efşû selame beynekum. Sual Pêxemberê Xwedê gotê çi tişt hemiya bi qîmettir e di Îslamê? Gotê en tusellime ala men arafte we men lem ta'rif. Behsê selamê. Tu wextê çi ye nivêjê de? Tehiyatê Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bere xwe bidê. Wextê tu selamê vedey Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ve la taq ve la taqulu limen alqa ileykum esselame leste mu'minen. Wez'ê bisilmane bi xwe wextê behsê irhabê dike di Quran وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله ترهبون يعني توان ترسيني Tu wan welê bikey ku xwe li te neden. Heta meqalek jî heye di qanûnê de, bêj Îza eredte selame festeidde lilherb. Eger vê gavê te vê tu aştiyê berbelav key, tu berheviya xwe bike bo şerî bo. Çimkî ew terefê dî, ew layenê dî dê bînî tu însanekê tê heyî, te quwetî heyî, ew nayêt yanî kuntakê digel însanî biket. Dê wê lê mînît eve şer nehate kirin eve. Bêje îrhab îslametkê de bo men'a yanî şerî ye, bo men'a fitnê ye, bo men'a yanî ku da ev agire nehelbît. Îrhab îslametkê de teklîf e. Teklîf yanî emrê me pê hatiye kirin. Bes min got te bo hindê ye li hifz selam. Li hifz selam ne bo kuştinê ye û ne bo lêdanê ye û ne bo talankirinê ye û ne bo sotinê ye. Ew berhindê kelîmet îrhab vê gavê kelîmeka xelat e wextê ew bi kar tînin yanî çêbî terorist mesela be luxetekî ecnebî ye nisbet îslamê îrhab îslametî de hebe ye. Mesela vê gavê heta îslam mehzûret îslamê de sîlehê hücûmî. Sîlehê hücûmî di îslametiyê de memnû e. Vê gavê eger muahedeka dewlî çêbit Hemû alem çîte bin wê muahedê ku we nekin întîşara sîlehê newewî bît an sîlehê demar şamil bêjt wacib e li ser bisilmana berî hemî ew tewqî ken. Ew tewqî ken evê muahedê ku întîşara sîlehê newewî an yê cursumî yê evê ku demar şamil teb bes şertekê ku hemî daxil bin. Ema muahedê muahedê hindek mirov teban daxil nebin hindek dewlet daxil nebin Bisilman çî tewqî kir ku sîlehê newewî nebît, wî wextî naçêbît, heram e bo, çunkî wî wextî îzlal e, bisilman e, însan tebanî muzîll e. Fel ber vê çendê îrhab di îslametiyê de we îyaye ferhebûn. Her dîsa mana wê ew e, bêjtin Xwedê bitirsin da nekevne gunhê, da nekevne cehenemê. Îrhab daîmen haciz e. Bîte haciz û mani ku însan kiryarekê biket kiryareke xirab. Îden heta Îmam Umer radiyallahu teala anhu bêjtin wextê bîte herb, bîte şer nênîkê dixwe nequsînin etnaê şerê got guçê çinkî dijmin wextê bînin nênîk wa ve dê tirsin heta nênîka çinkî van nênîka dê şên penca li ser û çavê dijminî den erdê me'rekê gotê nênîkê dixwe teb'an ne her bo men'a herbê ye bo men'a ku da yanî karîte dirust nebît û keda îden îrhab eve tarîfa wê ye tarîfeka Muxtasar yanî dev van layene hemiya. Zor can. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn û vegerîn eve temamiya bernameyê. Kak Metîn êvar baş. Êvar baş kak Bilbil. Serçavên min fermo bira. Ev demê hewa baş bira giyan xirat na cenabê mamosta kî. Zor zor spas fermo kak Metîn. Erê kak Bilbil nisbet axiftina mamostayê verî îşaret pê kir ku êkê ewêdiyet îslam heye pêxemberî emir kir dijîtin Kesê îman nabîte kes xilafê nekenê yek û du. Belê. Çi binyasî çi nenyasî. Belê. Bes cenabê mamosta gelek caran min yanî li erda dîtiye min gelek caran min îsraf kiriye heta caveka yanî nehaş dil wergirtiye. Babetê me dizanî çi ye? Kak. Ne ne ez zanim ser îrhabê îslamê. Belê belê. Bes ewî bi xwe amaje bi tiştekê kir. Bes min viya zanim yanî cenabê mamosta Gelek cara mesela erda yanî çav nav çava fame dît yên jî ber silav nekiriye. A mesela cava silavê neda û ev ku yekê zanayê İslamê ye cîhanî. Belê. Cama bi bes ev bişoret gera hem ka aya tabiatê bi xwe wesaya an. Belê. Zor zor spas bo te memnûnê te me. Mamosta dibîtin carekê silav kiribîte cenabê te lê behsê hindê diket ku cenabê te ayet pê îna bêjtin Me divê silav keyne seydayî caran an haşme nîne çi mesele silavê wernagirît yan hizira wî li kîrê ye. Wala însanê selam ketem cewabê hetmen dêdem. Silav em bêjin silava Xwedê ye. Bes ez xwe gelek îxtîlatê nakem digel xelkî heq yanî wextê rêkê jî ez çim nizanim yanî ez hind hêv û hêve nazivirim. Hema rêka xwe rast. Êk selam ket çi cewaba wî teban. Zor cane. Mamosta. Li vêrê du tişt hene yanî cenabê te bi ronî ser axift. Êkê ji wa ew kesê îrhab yanî vê gavê tête gotin nava mujtemeyê îslamî xirê de îrhab kî ye ew ê ku çekê xwe helgirbîtin beramberî te bi rawestît û te bikujît û xwe bi te ve peqînîtin û û karesata bi serê te bînît. Kesekê dijî cenabê te behs lê kir keseke sulta ye hemî tiştê destî da û kesên dane bin destê xwe yê vî diqutit û yê dî tînît û yê dî dibet û mala vî xirab ket û tehdayî ket ew jî îrhab e. Ew jî têrorist e. Bo çî heta vê gavê di nava îslamê de ev kesek têrorist nehatiye zanîn? Yanî di nav me de kesekê zor ezîz e, kesekê rêz û teqdîr e, kesekê serê dîwanê ye. Yanî bo bes ew êdî îrhab ye, madem evî jî her wekî wî ew jî îrhab ye. Ev xwe me got îrhab êkî ji wan tiştan e yê îslametî teb'an muharebe digel kirî. Îslametî daîmen heş rîfqê û nermatkê û. Rehmê, dilovaniyê, taban ev e mebadi'ê Îslamê ne. Herb û cîhad Îslamê de, taban Bisilman daîmen mucahid e, ne muqatil e. Bîte muqatil hinde gava, gava pêwîst û derûre, wextê gef hate li ser dînê wî, ser erdê wî, ser keda wî wextî dê bîte muqatil. Ferqî heyî, ew însan bisilman belê daîmen mucahid e, hemû wexta î cîhadê de, taban cîhad, kelîmet cîhad şert nîye şer bît, şer nîye tu bîte yanî dengê sîlahî an dengê ne, cîhad ew e însan tebîî Li heyata xwe ya dinyayê xwe tenzîm ket yanî. Daîmen ezmanê xwe bi kar bînît û qelemê xwe bi kar bînît û malê xwe bi kar bînît bo belavkirina Îslamê, bo belavkirina edaletê, bo belavkirina heqiyê, bo rastiyana mufside. Cîhad Îslamê de heta qîtal di Îslamê de teban li bo hindê ye yanî ke herekî Îmam Elî gotiye kurê xwe di wesiyeta xwe de gotiye Hesen û Huseyn Gotê kûnû kûna ewnen lîlmezlûmî we xesmen lîzalim. Daîmen hîn di heyata xwe de rîsala we di dinyayê bile ev bê, hîn daîmen ber sîngê di zalimî bigirin. Ew zalim çend xwe bînît hecmê wî yê mezin û çend xwe bînît însanekî bi hêz, daîmen ber sîngê wî bigirin. Daîmen milê xwe bi milê wî venenin. Lafîta wî nehelayîsin, tehalifê digel neken, întîmaê bo neken. Ve kûne ewnen lilmezlûm. Ev e rîsala Bisilmaniyê daîmen. Ew mirovê perşikestî, ew mirovê teban xedr lê hatiye kirin, ew mirovê bêpişt û bêxudan û bêked e, daîmen pişta wî bigirin. Berendê vê gevê rîsala însanê Bisilman di erdî de nabît însanekî hiyadî bît. Teb'an ferqa însanê hiyadî ku hema derîn me xwarê wê re hem şûre ne bi batilî ye ne bi heqî ye. Ne ez serê xwe dikeme qerqeşavî de û ne ez teb'an min çi şûre vê arîşê jî hemiyê niye. Hema dê destê xwe bi serê xwe venim û dê nanê xwe xwim û dê ava xwe vexwim û dê di serê xwe bi tîcareta xwe venim û dê meaşkê xwe wergirim. Ev new'ê beşerî teb'an hewiya îslamê nahête dan bû. Bila nivêjê tu jî hemî li mizgeftê bin. Eke yî hiyadî bît, yanî bêj min şûle ne bi heqî ye ne bi batilî ez harî kesê nakem. Yan ev însanê munhaz bît bo batilî. Ew însanê hiyadî û ew însanê munhaz bo batilî her du yek derece ne. Her du yek pile ne. Her du yek tewan ne. Her du yek keda. Di îslametkê de naçê bît mirov yê yê vî şiklî. Ev ê te behs kir. Îmamê Elî emir dike dibêjît, Emerena Resûlullahî en nelqa ehlel measî bi wucûhîn mukfehirre. Ev new'ê tu dibêje vê teror e, vê serê dîwan e, deh dibêjin ez benî tu bi xêr hatî. Cara dijî min got cihê wî yê tebîî pişifşan e heta tu mirît. Ev alem dibêje tu bi xêr hatî kede. Ev e çimkî bisilman nînin. Teb'en vê gavê musîbeta me ya mezin nike ne serkirde ne û ne qiyade ne û ne umera ne û ne desthilat e. Mişkîla me milet e, şe'b e. Şe'b lazim tu teb'an hewl bide bigehîte we'yekê, bigehîte mustewayekê teb'an di zanînê, şiûrê, bi mesûliyetê, bizanî tu wacibê wî çi ye di vê dinyayê de. Aha mişkîle ev e ye. Xwedê Teala vediguhêz di behsê meselen qewmê Fîr'ewnî dike, dibêje fettebe'û emre Fîr'ewn we ma emru Fîr'ewne bireşîd. Evî cemahîrî, vî şe'bî Baş e çê welê kir ber berze kir heta bine tabi'ê emrê vî zelamî, emrê wî neyî durist e, rêka wî neye temam e. Teb'an ewan kire Fîr'ewn nexla dijî me got gote wextê sual lê hatiye kirin gotî ya Fîr'ewn çawa tu bîye Fîr'ewn yanî gotê fer'anûnî fetefer'antu gotê gunhe neya min e xelkî wezî welê kirî xelkî ha vê givê jî dê fêl kin de êk dihêt biçîk e îşte du salî deyîne nav derê ew zelam hemî dê pêş ve rabin. Dê pêş ve re bi hel biçîkatî dê çêkin, dê kene Fîr'ewn, dê taben sînaê dev jike. Milet tewanbar e, milet yanî heta dî mayekê. Nexla dijî me got, me behs kir, kê cur'et da Fîr'ewnî, kê ew şecaet da Fîr'ewnî, kê ew zîlekî da Fîr'ewnî, ew bitûlet da Fîr'ewnî, heta gotê ene rabbukumul a'la. Xeter e. Taban heta ew xwe li wî miletî ranebînît, wî şe'bî ranebînît, şe'bê munbetih yê serzikî, ew neşêt bête ene Rabbukumul A'la. Eke zanîba we'ya şe'bê wî we'yeka temam e, ew neşêwa bê dawî înne xwarê. Û dakene wesle wesle, bes cubna wî şe'bî, ne we'ya wî şe'bî, ne têgihiştina wî şe'bî, serşûriya wî şe'bî, ya wî miletî, welê kir, belê terorîstek çêkir cur'et e. Welêt îslametiyê de min gote te Îmam Elî dibêjît, emrê me yî kirî pêxemberî ehlê tîr xirabiyê, ehlê dalaletê, ehlê yanî şûlê evê xirab ket, wextê em digehînê en nelqahum bi wucuhin mukfehirre. Navçe wê xwe lê nebeke. Muhammedur Resulullah wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Ev însanî he wextê te çavê xwe lê vekir, wextê te keyfa xwe pê îna, wextê te terhîb pê kir, wextê te milê xwe milê wî bena, wextê tu bîye hereseyî, wextê te navê wî bilind kir, wextê te dua bo kirin, wextê te yanî eve wî wextî eve dê bîte Fîr'ewn, ew millet dê bîte Fîr'ewn. Berendê jî Xwedê Teala wextê uqûbê dibet wî Fîr'ewnî dibet, wî diktatorî dibet an wî îrhabî dibet, Bêj fenebednahu we cunudehu fil yem. Dê wî û ew ê wekû wel wî kirî teban her duka dê xendiqînin, her duka dê xeriqînin, her duka ev teban nahêlîn. Îden ev tiştê tu dibêjî ev însanê xirab, ev ê tîroristê diket, ev ê yanî alemê dikujît, ew ê tehdayê li xelkî diket û terhîb pê tê kirin, teban ew îslametî digel vê niye nîhaîyen û îslametî berê xwe nade te vê, eve jî gunh û tewana miletî, miletane û şuûbane ku wisa teban hatine perwerde kirin û we'ya wan wisa ye bê ser û ber tebî. Mamosta dê va her du peywendiye wergîrin û vegerine ve. Kak Felah êvar baş. Kak Felah kerem ke demê me yê çît. Kak Felah bibûre tu nema ser hêlê gîro bûn şme bû. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş. Serçavê din kakê min kerem ke. Belê xiratina mamosta jî dike. Zor zor spas. Belê min jê re bes pirsirek heye. Kerem ke. Belê pirsirina ew ev kesên mizgefta da ke bizavê dikin xelkê ser de bend û berê xelkê dane karên terorî. Belê. Gelek cira diyarde jî rê der nav me de û yarî de jî. Êre di vê de sizayû kesî çê di îslamê de. Ewê ku bi rêka mizgeftê xelkekê ser da bet. Belê. Yanî bi rêka îslamê, jêr hindek perdên îslamî, jêr hindek ayet û ehadîthên îslamê xelkekê ser da bet. Zor zor spas. Me peywendiyeka dî he. Kak Barzan êvar baş. Ewarê toş baştir birayê birêzim. Serçavê min fermo kak Barzan. Dest xoş bo cenabit dest xoş bo tewreketa. Zor spas. Mêwan tişt dekem. Zor spas kak Barzan. Pêş pêş biçme naw pirsyarekanim hêwadarem tewerek ji ser em konferansey Nêçîrwan Barzanî û kêşey serokî parlemana tewerek li ser ema ya şevêt. Pirsyarem bo mamosta aya îslam çiya? Îslam çiya? Cîhad çiya? Ema duwan, du pirsyar. Û bo çwar mezheb mane ême weko musulman bo çwar mezheb mane ya. Û aya pirsyarêkî tir ewe sê pirsyar in bo mamosta. Û pirsyarêkî tiraş aya mirovêk eger kesêk bikuje busulman busulmanê bikuje bo nimûne weko êsa DAIŞ. Belê. Aya dibê bêjît hey kafir to yanî mebest yanî ditwanî bilê eme kafir e busulman niye yan ditwanî bilê busulman e û bilam qetil neka. Dest xoş bo cenabit. Zor zor spas bo te. Em dê Kak Barzanî bersev deyin û paşê hîne ser pisyara Kak Ebdulay ew ê wexit pê dibêtin. Kak Barzan dibêjtin ewilî Îslam çi ye? Me bêt em zanin Îslam çi ye. Boçî hinde mezheb hene? Yanî tu dibînî mamosta cenabê te dibînî ku hebûna gelek mezheba dê xîlaf jî tê de hebît ev xîlafe belku rikaberiya yê ku dibikin û tûşî kêşên mezintir dibînin. Û teman dem de DAIŞ yanî ewa vê gavê hey bi navê têrorê bi navê îrhabê bêjîtin ew îrhab e, têrorist e, wî bikujî dirist e. Belê, Îslam ma qalehu Allah ve qalehu Resûl. Heta mesaîlê îçtîhadî de jî eger yekê tiştek îçtîhad kiribî di alimekê, zanayekê, feqîhekê nabête wê Îslam. Em neşên bêjinê wê Îslam. Îslam ew e ya Xwedê gotî û ya pêxemberî gotî. Ev e Îslam feqet. Ema mezahib vê gavê însan şêt teqeyîdê bi çi mezheba ve neket? Zor can. Mezheb mirovê bisilman mezhebê wî Îslam e xilas. Çimkî eger em teqeyûdê bi mezhebî ve bikeyn bêjin mezheb pêwîst e lazim em yanî îlla ser mezhebekê bîn em dê bûteyînîn meselen. Yani kevintirîn ew mezheb mesela peyda bê piştî pêxemberî yani nîtir nîtirîn mezheb piştî pêxemberî yê Ebû Henîfey bû. Piştî pêxemberî û tabiîna 70 sala piştî ku ev mezheba hat. Baş e pa mesîrê sehabiya û mesîrê tabiîna pa dê çi lê hêt panê wan çi mezheb nebûn yani ev mezhebê yani ew behs diket. Îden re'ya ulema ew e temezhub. Vê gavê tu teban însaneke bisilmanî xilas Bisilman erkanêt îslamê yêt îmanêt marûf in. Hîç yanî temezheb nebe, mez ser çi mezheba jî nebe, hema ser mezhebê Quranê û îslamê xilas û çû yanî şert niye tu bêje ez şafiî me nebe. Û wan jî wan ulemayê tenê ewan çi rêk nedanayîne ku rêk teban muxayîr rêka pêxemberî an rêka îslamê. Ewan jî tebsît kirî yanî rêkî bû me xweş kirî. Rêkî bû me xweş kirî. Wanî gotî eger axivneka me derkeft, Taban ne wekî Quranê ne wekî hedîsê axivina me xwe li binê dîwarî bidin çi qîmet niye. Ev etbaê wan ev teassube taban îne wicûdê. Ve illa ew ulema ne şibet hemî ulemayê dî Quranî tefsîr kirî, meselen îçtîhadê kirî, bo me tebwîba fîqhî kirî, rêkî ber me xweş kirî. Qet vê gavê ez misilman im, ne ez şafiî me û ne ez henefî me û ne ez henbelî me û ne heta malîkî me. Yanî min çi eleqe bi kesê ve niye. Bes wextê te divêt meselekê meselen tu ew bî dê berê xwe de yê çimkî wan Xwedê Teala ilm û zanînî dayê. Yekê şibet Îmam Ehmed meselen milyon hedîs ber bû. Yekê şibet Îmam Ehmed sual yanî cewabî da ser 60,000 suala. Yekê şibet Îmam Ehmed heyvekê yî çoy heta hedîsekê taban bînbînî. Yekê şibet mesela Îmam Buxarî eke em berê xwe bideynê ew ilmê wî dest xwe ve înay Ewilî li bajêrê Buxara, paşî Bilx, paşî Neysabûr, paşî Rey, paşî Şamê, paşî Medînê, paşî Mekkehê, paşî Iraqê, paşî Misrê ev însane li van erde hemiyayê geriyay heta şiyay bi me Cami'us Sehîh, Sehîha Buxarî teb'an çêke. Camêrî ewî hedîsa pêxemberî ew kirî yanî şûlekê mezinî kirî, emelekê ezîmî kirî. Îden ev ulemayê tenê îçtîhadatê wan ku te heye tu newergirî û ev mesaîlê usûlî nebin yê fer'î her nabî te xîlaf. Pêgî bêdî tu nivêjê key. Nivêjê meselen dîf îmamî wextê Fatihê dixwînî salatê cehrî nivêjê cehrî îmam meselen Fatihê dixwînî bû te heye bixwînî nexwînî yanî çi? Salata cehrî ye wextê tu nexwînî hema nexwîne dirust e. Eke bixwînî jî ew naçî bî te xîlaf nabeyna te û êkê dî tu tenafir çê bî ber van mesaîlê tu dê nivêjê ke destê xwe daniye ser sîngê xwe an ser zikê xwe an ser nefika xwe an heta ber de yê bixwînî ev e nabî te mesaîlê mesaîlê meyten yê usulî lazim. Mesela bike bi însaneke ke biçît niho dawê biket Filipîn. Filipîn meşhûr e goştê sat xwin. Naçê bît ew çi ewilî bêştê goştê sane xwe bû çekî li mezhebê Îmam Malikî dirust e goştê sayî tu bixwî meselen. Dirust kirî meselen. Here ewilî tu ew tiştê bênê usul ew ê wekû mutealliqê bi eqîdê be wan xilas ke bi îbadetê senemî, îbadetê meselen maddeyî, îbadetê wî tiştê ye. Goştê say bala xwe lê veke çikî goştê say meseleka xîlafî ye. Madem meseleka xilafî ye, eve jî dirust e, eve jî dirust e. Îden ev mesaîlê tenê meselen îçtîhadatê ulema nabêne îslam aslan yanî îslam ew e ya Xwedê gotî û pêxemberî. Eke wan jî îçtîhadat kiribî ew jî teban dîv tîjînka îslamê temam dê nabît ew mezheb mezahib nabîte sebebê teferruqê. Sebebê êkatî ye çimkî ew ulema ew ê tem bêjî xwe êk tilmîzê êdî bûye, êkî defyêdî xwendiye yanî. Zor car e. Mamosta, vê gavê babet hemî ser çi ye? Yanî xelkê me hemî, em hemî pêk ve wisa tê digihîn ku ew kesê êkî bikujîtin, wekî ku vê gavê vê rêkxirawa DAIŞ, yanî ew têror e. Biraderê dibêjîtin DAIŞ çend têrorist e û çend qetla wî helal e, çunku ê ser me dagirtî û cenabê te çêtir me zanî şareza ka çi bi serê me îna û ser çi ne yanî ji batil em dê bibûre seydayê min em dê piştî vê navbirê paşî bersiva vê çendê wergirîn. Gel me bin bîneran em ê digel we ne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakim, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Belê bîneran vegerêne ve. Mamosta, kerem ke. İslametkê ferz kirî dîfa. Dîfa. Nizama İslamê çawa ye? İslam qebûl naket tu zulmê li kesî bikey. Û qebûl naket êk zulmê jî te biket. Ellezîne îzâ asâbehumul beğyü hum yentasirûn. Ummeta İslamê eke êk zulmê lê ket û kutekiyê lê ket û te'dayê lê ket qebûl naket. Û digel wê çendê ew jî zulmê li kesî naket. Ummeta İslamê ew bisilman kesê nazelînît û qebûl naket êk wî jî bizelînît. Qebûl naket êk wî. Bisilman kesê berze naket û kûre naket, qebûl naket êk wî jî kûre jî biket an berze ket. Îslametî tebîî îbo me dirust kiriye ke mirovek hat, layenek hat, diviya tuxî bê te bizînît. Viya tebîî hurmeta însanî bişkênît. Viya întîhaka muqeddesatê însanî biket, wî wextî dê berevaniyê li xwe ket. Dê ev însanê hev berevaniyê li xwe ket. Hetmen ye, şik tê de niye. Bêja xwe kî bît, bisilman bî, bi navê îrhabê bî, bi navê îslamê bî, kî bît, wextê ew hat dê tehdayê li te ket, dê berevaniyê li xwe ket, wî însanî zivrînye be. Eger em berê xwe bideyne îslametkê û berê xwe bideyne tîrorê, bi tavê gelek alem vê sohbetê diket. Di xîlalê teqrîben 20 salê borî de îhsaek hate kirin alemê 5000 emeliye hatine kirin. Ev emeliyet tenê emeliyet peqannê bîn, yê sotnê bîn, yê kuşnê bîn, yê hedmê bîn, yê heta dîmayîkê. Îhsa taban beyan diket û keşif diket Van 5000 emeliyatê taban îrhabî ev ê ku hewya İslamê telgirin ew întimaa İslamê feqet 700 emeliye bûn. Ev ê dî 4300 emeliye geyri bisirmana taban yetkirin ihtiyadiye. Xaseten tu temaşe bikeyê piştî yani intisara yesariyê alemê mesela. Dê tu berê xwe de yê pitir Yani pitir e'mal û ew kiryarê îrhabî hemî ew însan herekatê yesarî bûn. Tu berê xwe bidê Amerîka tinê sed munezzematê îrhabî taban nav de hebûne, peyda bûye. Îden ew însanê wek ku îrhabê tînî digirê de İslamê ve an bisilmana ve an yani bi dînê İslamê ve ew bêjnevê xezwa fikrî. Bêjnevê î'tîdaa fikrî. Ev e karekî dikene bi însanê tenê yanî bi emelekî rad bin, ew emelê te musbeqen ya musammem e ku wan vê dirbê li İslamê bidin. Ve la yezalûne yuqatilûnekum hetta yerudûkum an dînikum en istata'û. Ve illa İslam me gote te Qur'an e û hedîs e. Eger em temaşe bikeynê van însanê tenê, van mirovê tenê ev ê bi îrhabê teban rad bin. Mesela dê mîthalê bûteyînên الرجل الابيض لاوروبا اكتا بري خدا بايا مثلا بدايه وي قرن او نهايه قرن بوري مصر بيا بتني در تماشا که 40 هزار بچیکت بسرمانا 40 هزار بچیکت بسرمانا قسمه که وان برن شبت مشکا معمله طبعا انجلترا حتى امريكا او دي بيكر يعني اختبار بيكر يعني كنا ماده اختباري شبت شو مشكات كنا ماده اختباري. 40 هزار قسمەکی wan welê kirin. Qismekê dî çi lê kir? Qismekê dî înan tefxîx kirin. Yani telxîm kirin. Lexm pê ve çandin û da berdene be û da semaê gazî kene ve sırbî bin sırbî sırbî ahûsa hul busna ehlê İslamê taban da berdene be biçîk wextê çûne dev day û bavê xwe bi kontrolê da peqînin niye da biçîk peqîte bi day û bavê xwe be hemî da bine eşla. طبعا بقى ويادي او وانت الرجل الابيض في قلب اوروبا وبيش شابتوان طبيعي اعتيادي اوان راد بين اب بچكتني تكشتن و گوشتوان اوت کرد دانا سر مقله و بجات و اجبارت کرد دایک و باب الا دی گوشتوی طبعا خون. و ابا ابا اون يت يعني تماشا بكي صربيا تقريبا مئات جنكي بحال زكيوان بواسطي اويت سندية عسكري. Taban sikê tuanî ew dikirîn, biçikê tuanî taban tîna ney der. Heke tu berê xwe bide yê 60,000 tifl yê bisilmana ewan kirbînet muxeyemata ve taban nîva vî ededî taban birsa de taban mirin çûn. Heke nike tu berê xwe bide ye evan yanî îrhabê îrhaba temam ew e menbe'ê wê li wêrê ye. Menbe'ê wê taban li xerbî ye. Heke tu temaşe bikê Emrîka tinê Tabi sala nû tê ke heta vê gavê 12 trilyon dolar îsarf kirîn bo pêdadana xelkê amin li bajêrê li Iraqê, Sudanê meselen bigire, li Efxan bigire, li wê li hev bigire, alemî tedmîr kirî. Şibet Iraqê. Iraqê nihu ulema ul bîe taban ew dikin, fehs dikin. Vê gavê bitlê avê dane derê veke li cinûbî xaseten veke 20 xebera piştîngî wê avê berê xwe bidê muleweth bît yanî. Cewê muleweth nê hingî heft qumbulêt newewî wan sîlah taban Iraqê veda û heta sed salê dî atharê tu yê xilas nabin. Vê gavê êşa seretanê li Iraqê wê bîye derdekê muxîf yê mur'eb heta li Kurdistanê nêzîkî 500 însanan û Taban ev derde bengî ev sehbete hene bû. Ev hemî netîcê wî sîlehî wî kede. Eger tu temaşe bikeyê heta usûl wusta de berê xwe de ye wan ew ê wekû îttîhama îslamê dikin biennehu îslam îrhabî ye, îslam keda îlâ axirî. Lê tu temaşe keyê wan bi xwe bizzat hurûbêt salîbî. Hurûbêt salîbî di usûl wusta nabeyna wan kenaîsê sê ew ê serekî yê hemiya mastirê taban kenîse katolîkî paşî protestant Paşî taban ya Lutherî evan taban herb nabeyna wan de, şer nabeyna wan de 40 sedê ummetê xwe îbade kirin. Benê el hurûb dîniye fil usûr el wusta 40 sedê ew millet ew şuûb îbade bûn. Ema neman yani hemî îbade bûn hemî bi wan herba. İden îrhab ew ew dikin. Heke tu berê xwe bideyê mesela herba alemiya êkê û herba alemiya duyê. Herba alemiya êkê Ka çi bi serê vî beşerî îna. Ev aleme mesela gihande kîş kîş yanî 1100 milyar dolar bes mesrefê herbê. Taban pe ew bajêrê wan bi serêk dayîne, ew alema wan teşrîd kirî. Herba alemiya êkê taban ew jî her wan hel kirbî bi Silmana çi eleqet pê ve niye. Nêzîkî 50 milyon însan bîna dehiye. Çunkî sîlehê mutetewir nebû yanî. Bes herba alemiya duyê nêzîkî 120 milyon însan bîna dehiye kuştî û muşerred û nesax û ew ku heta dîma yekê de. Ew ya taban Emrîka sala çil û yanî pêncî wextê digel Yabanê kirî yanî ew qena bilêt newewî wextê berdayîne Hêrîşîma û Nekezakî. Taban zanî dünya taban çilê hat sahbet geheşte kîlê îden. İden lêre kem temaşe bikeynê dayka irhabê maka irhabê taban evene xerbe maka irhabê eku dibêjin kufre. Hatta Kur'an behs kir. وقال الذين كفروا لرسولهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. كلمة إخراج القرآن ده بحث نفيه بحث طرده بحث إرهابه بحث ترساندنه بحث كذا. قرآن طبعا زور آيات تين بحث كت يعني وظاهروا على إخراجكم إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. يعني كلمة إخراج أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس متطهرون. أبا همي كفرة طبعا إفراز حتمية إرهابة طبعا أو وإلا إسلامتي علاقة بينيا. أجل إنسانك مثلا نوبة إسلامه إسلام ما يا مقولة الإسلام ما قاله الله وقاله الرسول. أكيد تشتكي وصا طبعا مهبة قرآن ده أو آيات الجهاد جهات همي بهند ندامن ظلمه بهتا كرن ودا نيني كت ظالمي بقرسيني ودا تعداين تعداين ده بس أبا يعني جهاد إسلامتي زور جانە مامۆستا خۆ ئەڤین ڤێگاڤێ ئێرهاب و تیرۆرست هەمی ئەو نینن یەت و المزگەفتا دەرکەفتین چونکو ئێک و دو نینن گەلەکەن لێ ڤێگاڤێ بۆچی بەس ئەب مزگەفتێ ڤە تێتەگرێدان بۆچی بەس ئەب ئیسلامێ ڤە تێتەگرێدان یعنی ئەف قەومێت هۆستا مشە هاتینە سەر سنوورە و هاتینە ناو باژێڕێن خەلکی وەکو هەرێما کوردستانی بگرین هاتین سەرمەداگرتین و داعش و حتا دیمای خۆ هەمی مزگەفتانە دەرکردنە. ئەرێم ئیسلام یا بێ خودانە کو ئەڤە ناوێ ئیسلامێ کێمت کەن vê tawana hosa mezin bû îslamê tînin yan jî. Bêjin evel bin perda Îslamê ye. Hedîsek bo min îna, bin vê hedîsê me hû kir he. Ayeteka Quranê wekî wî viyay şilo vekir û kire serê biçîkekê de yan gencekê de yan murahaqekê de heta dîmayê boçî bi Îslamê ve hate girêdan? Bêxwedaniye çi ye? Ewela biz geleka can û taze ye, vê gavê hemiya xwedanê xwe yê heyî. Evan ehzabêt îlmanî ye, vê malê alemê hemî talan kirî û hurriyeta alemê hemî xendiqandî û alem hemî teb'an birsî kirî û alem yanî berê xwe deye meselen kenîsê û dê berê xwe deye heta bûdî û dê berê xwe deye heta vê dîmayekê behsê hindeka dike nevêt zaredeştî hatine vê re îcazeyî dayê û keda îla axirî. Evan hemiya xwedanê xwe yî hey, hemiya mîzaniya xwe yî hey, hemiya yî hey piştevaniyê lê diken û hemiyê dîfaê lê diken, bes îslam ev rûya bê xwedan e. Ser cîhanê bi giştî. Belê, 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 heta nav wan bi xwe de. Ew em şên bêjîn sebeb yê reîsî bû çi yanî eger nav misilman e mesela hindek rabin û vê unfê îstîmal ken û vê taban şîddetê îstîmal ken û vê yanî îrhabê mesela îstîmal ken ew ê hindek esbabî tey niho eger mala te taban li erdekê bît û li wê erdî xaniyê te zor pêşî bihênê pêşî taban ew pêşî cihekî hey wan pêşiya çêdiket. Dê berê xwe dê rex û dûrê dixaniyê xwe dê berê xwe dê birkek ya tijî yanî kevza tijî qure tijî meselen zêlak e adeten pêşî li wêrê çêdibin. Yanî pêşî ew erdê zêlak lê Mezder e ev e. Mezder e. Wêrê paqiş ke. Wêrê xe wêrê xe eger tu bêjî ew zêlak bila li wêrê bît her bila li wêrê bît Hûn va ez dê rabim teban mukafaha pêş ya ke mal jor be dê dermanî havê mê dê mubîdî havê mê ya şeva paştir dê hê nebe bû çunkî mesderê wî mewcûd e ew erdê pêşî lê tênî mewcûd e lazim tu wê redim bikey wê paqiş key wê sebbe bikey wê lê ew key wî wextî hema wê dimayî jî dê mirin heta dîmayî kê daîmen însan lazim berê xwe bidete esbabê tiştî sebebê tiştî teban wî çareser ket piştîngî dê Ev yanî min gote te ev ev dîktatorîya te vê gevê kar diket nav alema îslamî jî taban hemî tişt tedmîr kiriye. Eke tu te berê xwe bidê vê gevê tewzî key dê berê xwe dê milyar însan evro î ava pîs vedixwin ne ya sihî milyar însan evro î ma ava pîs vedixwin. Yek milyar însan evro kehreb niye yanî Ev hemî netîcê zulmê ye. Yek yanî însan di berê xwe bidê nêzîkî 500 milyon însan ev rûke î dibin gulê di herbê ve î dijî teban. Dê berê xwe dê ev rûke însan sê milyar însan eke wecbeka xanê dest bikevî du wecbe cih niye pişte bin ve cih niye pişte bidin. Beynema warîdatê nike têt bo vî vê kure erdî vî beşerî vî xelkî teqrîben ulema dibêjin çar car beşer Hingî vî beşerê evro hemî dê pêjin û çi zerar kesî nebit. Hemû dê behsê iqlîmê Kurdistanê keyn. Ew parêt wextî de tatin. Ew parêt 17 sedê meselen tatin. Warîdatê daxilî warî. Eke evan destekê emîn ser ba, edaletek teb'an tê de heba, evan maf û hiqûqê alemê hat ba parastin, ewan tebdîd û û ev mala agir neberdabayê û talan meselen nekiriba, Û serfeka can û taze ma vê gevê xelkê Kurdistanê êkdamînît meselen bêxanî, niho teb'an nêzîkî nîv milyon însan e an kêmtir vê gevê kirêdar in, damînin kes teb'an nenma. Îden ev tiştê niho têt ev yanî neheqî û zulma vê gevê li alema îslamî vê gevê 40 sedê feqr li aleme alema îslamî ye. 40 Sadê. Evan diktatora evet wek ku bênê ilmanî çi eleqet İslamê ve taban yani evet dewletê İslamî hemiyê hemû tiştek li İslamê tedmîr kir. Milletê xwe tedmîr kir. Siha tedmîr kir. Talîm tedmîr kir. İqtisad tedmîr kir. Tu zanî ve geve dewletê İslamî 50 tiştek yani dewletin İntacê wan giye Almanya têniye mesela. Sudusa intacê alemê ye mesela. Bo. Ev hemî bo. Aha alimekî Almanî bêjît, bêjît alema îslamî ewan hindek ewamilî tê de teyn eger em dasta lê berdeyn û ew însan azadiya xwe wergirin temamen dê bine quwa uzma fil alem. Yekî ji wan erdê wan, erdê wan hemî zêr e, erdê wan hemî yanî cihê zîraetî ye, erdê wan kede. Yedî nesil, neslê wan dê gevê Xerb, Ewropa. Eger em em bihêlin em xwe ev xwe dê xilas bin dê muntehî bin çunkî nesil nema, zurriyet nema, netîcê tehellulê û tefessuxê. Hindek dewletê Ewropê ve 70 sal e êk lê zêde nebûye. Î têne xwar. Dewleteke şibet Yunanê ev nêzîkî me ye. Wextekê teban hukmê Îslamê sê 400 sal e li bin hukmê Îslamê ve bê ew 10 milyonî lê lê kêm bîn yanî 4 milyonî lê kêm bîn. Xîlalê wî muddê çûyî. Erdekê şibat Mosko, dewleteke şibat, yanî bajarekê şibat Mosko nêzîkî milyonekî kêm tişt nifûsa wanî kêm bûyî. Bo netîcê tefessuxê, netîcê nesil nema, taban încab nema, ew nema. Fe li vê wî got alimê Almanî, gotî evan î hey erdekê ezîm. Çunkî erdê bisirmana erdekê gelekê ecêb e. Cihê neftê ye, cihê zêrî ye, cihê zîraetê ye, cihê yanî qelbê dinya, qaret Asya. Qaret Asya vê gevê sê milyar însan taban tê de ye. 60 sedê sukanê dinyayê qaret Asya ye. Qareka gelek e taban ya berketiye. Û got wan dînekî hey Îslam, eqîde, ew exlaqê ew Îslam dete wan, ew exlaq, exlaqekê ezîm e. Eger ew însan çine bin vî exlaqê Qur'anê û peyrew ken, dê bine rehm bo alemeka dijî, dinyayeka dijî keda îlâ axirî. Fe e eve hemû ewamil neke kum bin evan însanê tenê dikene dewle uzma, fe pêwîst e em rêkê lê bigirîn, em we nekenê em gihene wê. Dê gere alema îslamî ya mubtelî ye, alema îslamî agir berbiyê, evan evan desthelata agir berda alema îslamî, evan hukama ev aleme feqîr kir, ev aleme hejar kir, ev aleme rîs kir, ev aleme birsî kir, ev aleme heta dîmayekê kede. Fe lêre yanî em berê xwe bideyne esbaba. Wextê mesela ev e nîzama hukmî ye. Wextê azadî bo xelkî nehêla. Wextê tu neşiya îbadetê Xwedê bike diristayî. Wextê tu neşiya xutba xwe bixwînî diristayî. Wextê tu neşiya belageta dînê xwe bikey diristayî. Wextê azadî te bi heqê te mafê te teban çewisand însanek hat bi zablekê xwe yê dibadayî û pişte teban heqê hezar însana xar. Erdê hezar însanê helgirt, parê hezar însana teban ew kir keda û kes nebî însanî teban hevsar ket, dax ket, uqûbe biket. Î bi rê ve diçit min gote te sedî dibêne ez benî tu bi xêr hatî. Wextê çite dîwanekê keda îlâ xêr. Xelk dê çi kete? Bi hemî esbab in bo unfê, bo îrhabê, bo keda. Ew êk. Êk ji wan teban esbabê zuhûra îrhabê heta nav alema îslamî jî ev unfe. Em tebrîr nakin unfeka teban ya dirust niye. Bes eve bo çi hate wicûdê? Sebeb hukam in, sebeb ev enzîme ne, sebeb ev diktatore ne vê weko hukmî dikin, ewan çi keramet bo kesê nehêla, ewan çi azadî bo kesê nehêla, ewan mafê alemê hemiye xwar û ya duyê sebebê duyê melan e. Belê belê aha vê gavê ew ew şebab ew cihêl ew tulas ev ê weko meselen lücû ê dikene bul unfê wextê melayê dibînin wextê şaşika melayê dibînin lê vedciniqin bo Çunkî melay rîsala xwe eda nekiriye. Mela warisê pêxemberî ye. Lazim çûba digel safê miletî, şebê, xelkê. Dijîn vêtin ew îslamê qurban kir mamosta. Temaşe bikê malê musîbet hemî li wêrê ye. Ulema û sû. Xwedê Teala î'tîrafî ulema rabbaniyî kîn ema ulema sû bêj di roja qiyametê ferqa wan û ew ê îbadetê senema diket niye. Ulema û sû li wê pilê têne xar têne pila mustewayê kîlaba, sa. Û an mustewayê hemîra. Eke yek bêj baş e, Seyda tu vî uslûbî istem, vî uslûb neyê min ê Qur'anê ye. Yanî Qur'anê behs kirî femethelû kemethelîl kelb, behsê wî alimî kiriye wê wekû dînê xwe û şaşka xwe firotî bi wê sulta wî demî û dîv keftî û bîye dahul qutê wan. Xwedê Teala gotiye ve şibetî seye ve xilas sehbeta wî. Ayeteke dît behs dike behsê ulema. Bêjte ew wekû behsê ulemayê yanî Benî Îsraîlan e bes şamil in yanî hummilu tewrate thumme lem yehmiluha kemethelil himarî yehmilu esfaran bêjte ew însanê wekû alim û emel ilmê xwe neket û neçîte rêzê şebê ew însan dawilqutê sultê bît û biçîte pişt wan û wan tecmîl ket û bi wan baxvît û batilê wan bikete heqî û methêt wan biket û van mînbera bi kar bînît bo wan, ew însanê he şibe tu vî ye, vî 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 çarpê ev ê me behs kirî, barekê kitêbê dane ser pişta wî dê çîte ber avekê an ber botikekê dê rastî dê taban botik ew av çîte kitêbê de kere nizanî sehbet çi ye. Bêjt ew însanê wekû ilm yanî ilmê yanî emelê bi ilmê xwe neket wekî wan e. Îden sebebek hukam in, sebebekî duyê ulema û sû ne ulema rebbanî in. Îmam Elî dibêjî dunya beşer sê qism e. Alim Rabbanî ha. Ne behsê alim, her kesekê tu bînî alim e. Ne, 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 bala xwe lê veke mesele anî muntehî bû, xilas. Alim Rabbanî ve muteallim ala terîqe, êkê din jî dî fît çêt û ew ku dibêjin wî bi xwe dikete qudwe û gotina wî werdigirît, alim e, heta dî mayikê. Ev du qisim, qismê dî me hey gawgaun gawgaun ve ru'a. Beşer e, gawga ye, nizanî ne tefkîr heye, ne hizir heye, ne we'î heye. Yettebi'ûne kulle na'iq. Hema her kesekê wêre fîtkekê bo lê dem û dê çin. Dê dîf ra çin û dê bezin û dê ew ken. Bêj aha ser van weten wêran û xirab bît ked hel dibe. Bêje ev însanê te alimê dînî evro alema îslamî bizzat î berê xwe denê ev alimê tenê î çin xwe bi sultê ve dikin daîmen miletî hêlay alemî hêlay dîfa'il mezlûmî naket berê wî lê ku tiştekê teban lê wergirê tu his yanî ew e Li ber vê çendê ev e du sebeb, her du sebebê ti reîsî ne vê gavê welê dikin ku îrhab teb'an derdikevît û îrhab ew bît. Û bilminasibe îslam, îslam dînê wehîd e, di erdî de mebde'ê wehîd e, di erdî de diruşm û înwan kiriye kar û emel, kiriye kar û emel. Feqet me gelek car sohbetê kirî ke îslam Ka çawa yanî hatiye darêtin? Ka çawa musawat çêkiriye navbeyna vî beşerî? Ka hemî wekî dinkêt şeyne beramberî evê qanûna îlahî. Kesek ser heta Ebû Zerrê Xîfarî li qebîla Xîfar bûyî lengê rengê wî spî bû new'an ma. Bîlalê Hebeşî teban însanekî Efrîqî bû rengê wî reş bû. Navbeyna wan pîçeka wisa xîlafê çêbû. Îne gotê ya kurê jinka reş. Îne pêxember lê zivirî gotê hêşta tu tahir nebûye ha. Înneke mru'un fîke cahilîye. Hêşta tu îne saxî, hêşta ew derdêt cahilîyeyê mayne defte. Çimkî îslametî dawê naket bo çi rayeta, bo çi yanî qebîleta, bo çi luxeta, bo çi qewmîyeta, bo çi nîne ferq nabeyne. Îslametî feqet berê xwe detê înnellahe la yanzuru îla صوركم ولا إلى أجسامكم ولا إلى يعني حتى دمائكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم أو دستور پیغمبری دانای بله خب ده باشه اگر اب دستور بیت تطبیق کنیم چطور ایک ده تعدایی لکه کت وقت حجة الوداع قلت همی کرد آدمی نه ابی ابی اول وی وهت بلندترنیه ابا وهب قیمترنیه إلا بالتقوى وإلا مصدر همي آخر الإنسان تراب يتحرك الإنسان تراب يتحرك وی وقتی قیمت علیا دی ورگیرید وقتی إذن إسلام تیب تنه دروش عناوین عنوان وی کریه عمل وی کریه کار ای سرچوی چونکه او دین وکو و هو مبدأ وکو عنوان عنوانی نکت عمل اش قصده بلا هر بين الديمقراطية بلا هر بين حرية إلا شو دقبه ثورة فرنسية ما قالك جا بحث كده ثورة فرنسية دي فخورة إينان بجني المبادئ مبادئ الثورة الفرنسية حقوق الإنسان وحريته حتى دمائك بل بس فرنسا وان تطبيق كده مستعمرات فرنسي الأفريقيا غير أفريقيا وان تعاملوا وان كر شفتي جارشة شفت حيوانة أو سروان استعمال نكر أه هكذا بري خب أمريكا بقيت تشي نيويورك دي بري خب دي يعني وسط نيويورك دي بيني تمثالك هندي ضخمة تمثال الحرية بيجني بس حرية بس بوان اما غيري وان در بي حدود وان حريتها چه حالة چه كذا الى اخره ده بري خود ميثاق الامم المتحدة وان بري عصبة الامم اوان هميا طبعا نبيسي تشتيجاني نبيسي بس ارض الواقع نئنا وجوده فالبربه چنده اف ارهابي درز بي بس اسلامي نه اسلامي اف قرآن و اف دينها يكري عمل ويسات شو بله. مامۆستا من ڤیا پتریا دەمی ئەز گەل جەنابێتە بم لێ دەمە بەرەڤ دیما هەیکێ ڤە زۆر زۆر سوپاس بۆ جەنابێتە کو تو مێڤان بووی گەلمە ڕوونشتن گەلتە جهێ سەرفەرازیە زۆر زۆر سوپاس. بەلێ بینەرن هێژا و خۆشتوی ڤێ چەندێ ئەم گەیشتنە دیمۆ هەیکا خەلەکا ئەڤروکە بەرنامە هەوای ڕۆژانە ئێڤارە بادینان هیڤیت کەم ئەم شیابین پیچەک خزمەتە هەوەیم بەڕێز بگەین حتا مهین و خەلەکە کادی ژێر چاودێریە خودای مەزن دابم بخاترەوە.